Bonjour et bienvenue sur Disney Récré en français. Aujourd'hui, nous allons jouer avec ce jouet de Peppa Pig, l'hélicoptère de Mademoiselle Lapin. Voici le dos de la boîte qui montre tous les jouets de la même collection. Nous allons immédiatement l'ouvrir et voir exactement à quoi ressemble cet hélicoptère. Donc il y a une figurine ici de Mademoiselle Lapin. Elle porte un casque avec des lunettes de pilote et elle a une robe de couleur jaune. Elle est vraiment trop mimi et elle ressemble beaucoup à Rebecca Lapin. Voici son bel hélicoptère, il est de couleur jaune et rouge. Il y a une porte bien sûr qui s'ouvre et il y a 2 sièges à l'intérieur. Un grand pour Mademoiselle Lapin et un autre plus petit. Le devant ressemble à la voiture rouge de Peppa et il y a aussi une autre porte de l'autre côté qui s'ouvre également. On peut faire tourner la petite hélice de l'hélicoptère facilement et la grande, elle tourne mais un peu moins facilement. C'est un hélicoptère de sauvetage, donc il y a une rallonge-corde ici. Il suffit de tourner la manivelle pour la faire descendre. Et ainsi, Mademoiselle Lapin peut hisser n'importe quoi à bord de l'hélico, comme des blessés, des provisions et autres. On va immédiatement l'installer sur son siège. Voilà. Elle a sa ceinture bien attachée. On referme la portière et Mademoiselle Lapin est prête à décoller. On va faire un dernier petit coup d'hélice. Aujourd'hui, Maman Pig va vraiment avoir besoin des services de Mademoiselle Lapin et de son hélico. Elle est justement au supermarché en train de faire les courses et d'acheter des bonbons dans la machine à Shopkins. Peppa et George vont être très contents car ils adorent les Shopkins. Maman Pig trouve cette machine très mignonne. Elle a avec elle 2 gros paniers de provisions de Shopkins et on va voir tout de suite ce qu'elle a choisi. Alors elle a un petit gâteau à la crème et elle l'a eu au rayon boulangerie-pâtisserie. Et il a l'air vraiment appétissant. Voyons voir ce qu'elle a d'autre. Et elle a ici un petit chapeau qui est hyper mignon, mais qui ne va pas servir à Peppa ni à George. Elle les met tous les 2 dans le panier et continue ses courses. Voyons voir ce qu'il y a dans le second panier. Alors, il y a aussi 2 Shopkins. Alors ici, elle a un fruit. Et en fait, c'est une myrtille ou peut-être une mûre. En tout cas, elle est hyper mignonne. Et elle va la mettre tout de suite dans le panier. Voyons voir le deuxième Shopkins. Et c'est une petite chaussure marron et jaune. Et c'est une chaussure en fait pour Maman Pig. Elle la met avec les autres dans le panier et elle est prête à passer à la caisse. Et aujourd'hui, c'est Madame Gazelle qui s'occupe de la caisse au supermarché. Elle discute un petit peu avec Maman Pig et finalement Maman Pig a réglé et s'en va. Elle met le gros panier de provisions derrière la banquette, s'installe devant et est prête à rentrer à la maison. Elle est vraiment très contente des courses qu'elle a faites. Mais la voiture ne démarre pas, elle est en train de caler en faisant un bruit très bizarre. Maman Pig craint le pire et en fait, c'est une panne de voiture qu'elle a. Elle est bloquée devant le supermarché avec toutes les courses qu'elle a faites. Madame Gazelle lui dit de ne pas s'inquiéter, elle appelle immédiatement Mademoiselle Lapin qui va aller voir Papy Dog pour qu'il vienne la remorquer. Pendant ce temps, Peppa et George sont en train de faire leurs devoirs et Papa Pig est là pour les aider s'ils en ont besoin. Quand tout à coup,
Ils entendent un vacarme ahurissant provenant de l'extérieur. Peppa Pig leur dit de ne pas s'inquiéter, il va aller voir ce qui se passe. Arrivé dehors, Peppa Pig ne croit pas ses yeux, c'est encore Monsieur Blue qui est en train de faire des travaux juste devant la maison. Décidément, il n'en a pas fini avec Monsieur Blue. Mais Monsieur Blue n'entend rien du tout, il est très concentré sur ce qu'il est en train de faire. Il a été mandaté par la mairie pour faire un autre abribus juste à côté de la maison de Peppa Pig. Mademoiselle Lapin, dans son hélicoptère, arrive au même moment et explique à Peppa Pig que sa femme est bloquée au supermarché car leur voiture est tombée en panne. Elle lui dit de ne pas s'inquiéter, qu'elle va aller prévenir Papy Dog qui va aller la remorquer. Peppa a entendu l'hélico de Mademoiselle Lapin et aimerait beaucoup monter dedans pour aller rejoindre sa maman. Elle demande la permission à Peppa Pig qui accepte. Peppa est trop contente, elle monte dans l'hélico, attache sa ceinture de sécurité, voilà, referme la portière, voilà, et est prête à s'envoler dans les airs avec Mademoiselle Lapin. Peppa Pig leur dit de faire très attention et Mademoiselle Lapin lui dit de ne pas s'inquiéter. Et elles s'envolent toutes les deux dans les airs. Papy Dog vient d'arriver à son garage car il a remorqué une voiture en panne sur l'autoroute. Quand au même moment, Mademoiselle Lapin et Rebecca arrivent toutes les deux dans l'hélicoptère. Mademoiselle Lapin explique la situation à Papy Dog en lui disant que Maman Pig est en train de l'attendre et qu'elle est vraiment désespérée. Papy Dog lui dit de ne surtout pas s'inquiéter, qu'il va prendre les choses en main immédiatement et qu'il part de suite au supermarché. Et c'est George qui va s'occuper du garage pendant son absence. Mademoiselle Lapin va le devancer et va aller rejoindre tout de suite Maman Pig au supermarché. Papy Dog prend sa remorque et part tout de suite au supermarché pour aider Maman Pig. Mademoiselle Lapin et Peppa arrivent à ce même moment au supermarché et Maman Pig est tellement contente de les voir arriver. Elle commençait vraiment à s'inquiéter. Maman Pig lui dit qu'elle est bloquée devant le supermarché parce que sa voiture est en panne. Mademoiselle Lapin lui dit qu'elle est déjà au courant et que Papy Pig arrive la remorquer. Et comme par enchantement, il arrive au même moment. Papy Pig est décidément très rapide. En un rien de temps, il a mis la voiture sur sa dépanneuse et il part avec au garage pour la réparer. Maman Pig est tellement contente, mais elle ne sait pas maintenant comment ramener toutes ses courses à la maison et Mademoiselle Lapin lui propose de les attacher à sa corde de sauvetage et elle va les hisser directement vers la maison. Elle déroule la corde et va l'attacher au panier à provisions. Cela prend quelques minutes, mais finalement, elle y arrive. Maman Pig n'aura pas à se soucier des courses car elle va pouvoir toutes les ramener à la maison. Maman Pig ne sait comment remercier Mademoiselle Lapin. Sans elle, cette journée aurait été désastreuse. Mais Mademoiselle Lapin lui dit qu'elle n'a fait que son devoir et elle s'en va immédiatement vers la maison de Maman Pig avec les courses. Peppa Pig vient d'appeler, il va venir chercher Maman Pig dans une autre voiture. Elle attend, heureuse, que tout se soit bien terminé. Mais comme elle a bien aimé la machine à Shopkins, elle y retourne une dernière fois avant de partir pour prendre d'autres bonbons des Shopkins. Ces bonbons sont vraiment très bons et elle sait que Peppa et George les adorent.
L'hélicoptère de Mademoiselle Lapin est un hélicoptère de sauvetage, c'est pourquoi il a une corde rallonge qui permet de hisser les choses et les personnes hors du danger. Et Peppa a vraiment adoré le petit tour qu'elle vient de faire avec Mademoiselle Lapin. Merci d'avoir regardé cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu et je vous dis à très bientôt sur Disney Récré. The Peruvian Andes are an awesome sight. These majestic, snow-dusted mountains stretch the length of Peru and have witnessed the rise and fall of many civilizations. By 3000 BC, highlanders were cultivating a wide range of crops in this difficult landscape. Hardy, life-sustaining foods such as gourds, corn, and quinoa. Then as now, tubers were a mainstay of the Andean diet. More than 4,000 varieties are native to these highlands. Nutritious crops that sustained the legendary Inca Empire, whose territory spanned most of South America. Millions of visitors travel to the Peruvian Andes every year to visit Cusco and the surrounding sacred valley of the Inca, cradle of the Incan civilization and later a stronghold of the Spanish viceroyalty. Strolling the cobblestone streets of Cusco is like entering the ancient world of Babylon, with speakers of Quechua, Spanish, Italian, French, Dutch, German, and English blending seamlessly on the streets. Potatoes provide the foundation of the Andean diet, a picture that sounds bleak until you learn that Peruvian potato varieties number in the thousands. A stroll through the Cusco market provides a glimpse of the tantalizing potato options. At some stalls, the selections extend almost as far as the eye can see. Coque Ocio owns 5 restaurants in Cusco. Not surprisingly, he knows the best vendors in the market. Shopping the stalls with him is a fast-paced introduction to the Andean kitchen, a nutritionist dream cuisine based on quinoa and other whole grains, dried favas, chickpeas and other legumes, amaranth, fresh and dried corn, chuño or freeze-dried potatoes, knobby Andean tubers such as oca, mountain herbs such as huacatay, a marigold relative known as black mint, cheeses of obvious Spanish influence, and ají peppers in vivid Crayola box colors. Ají limo, which we use for ceviche, this one, and you can get, in all colors, white, green, red. In the Andes, dietary protein comes largely from legumes, freshwater fish, cheese, and from the tasty guinea pig, or cuy. A special occasion meat in Peru, guinea pig gets the royal treatment in the outdoor ovens at Pachapapa, Chef Ocio's establishment in Cusco. So this is a traditional guinea pig. It's a it's expensive animal to buy, so normally it's eaten in a holiday or some important dates. It's not like a common food for the general public, no? Traditionally, it's cooked, roasted, and it's seasoned with huacatay, which is a typical herb, which you can see there, and some spices, cumin and ají panca, which is one of our dried chilies, and basically that's it. The inside is stuffed with the garlic and the huacatay, and then roasted. No? People like to, when they come, they heard about eating guinea pigs, so they want to see this, they want to see the whole animal with the head and feet and everything. Many Andean cooking vessels are made of clay, a porous material that conducts heat slowly and imparts an indescribable taste. Even clay roof tiles are enlisted as a cooking medium,
perhaps for a whole filleted Andean lakefish stuffed with tomatoes, garlic, olives, and ají limo, a Peruvian pepper. Clay pots seal in the juices and concentrate the aromas when meats and herbs are cooked in a wood oven, a technique that Chef Ocio demonstrated for the visiting team from the Culinary Institute of America and Unilever Food Solutions. This is the adobo. So basically it's the pork meat, which will be leg or but, and that's the ají panca paste. So there we have oregano, we have cumin, we have bay leaves, we have the panca chili paste, we have onions, pepper, garlic, puree paste, and we put the chicha, which is the corn beer, fermented corn beer, which is a typical drink in the Andes, also in the coast, but it's basically has an acidic flavor, which will be like cooking with almost like white wine or something. This we marinate overnight, at least 5 hours, 4 hours, Okay. So then we take the meat out, We take the meat out and we sear the meat, and then we put everything together again in the clay pot and put it to cook in the stove. So this is how that will look, after cooking 2 hours. So you have the very tender pieces of pork with the juices of the onion thickens up the preparation, and normally it's eaten it's almost like a soup, and it's eaten with bread. As I told you, it's sometimes even a breakfast food, People, there are some streets in Cusco, you might go one of these days, that they have only adobo places. So people, after drinking a heavy night, they go, 5 o'clock, 6 o'clock in the morning and have this with bread for breakfast. Huatia, a pre-colonial beef stew made in a clay pot, gets its signature Peruvian flavor from chicha de jora, corn beer, and from the masses of fresh herbs that line the pot, top and bottom. This is the huatia, which is a beef which has been marinating with, again, the corn beer, the chicha, the jora, spices, cumin, garlic, pepper, onions, and basically oregano too. And we are going to take the meat out first. We're going to sear it you can sear it or in a pan or in the grill here. Vamos a, really quickly, we sear that. Okay, pásame esto, Teo. And we are going to set herbs in the bottom. A little of all the herbs. That's cilantro, the other one was rosemary. This is oregano. The hierbabuena. And the huacatay. Okay, so then we have the herbs on the bottom. We'll take the onions. We'll divide into the two. So onions here and here. Okay, put some of this liquid in both. Okay, we'll put a potato in there. And we'll get the seared meat heat, and then
more herbs. Okay, so that's ready. We cover it up. Teo. And we set in the oven for maybe 30 minutes in this case. At the sophisticated restaurant overseen by Chef Ocio in Cusco's Museum of Pre-Columbian Art, rustic dishes like huatia and roast cuy give way to fresh ideas. Ocio's New Andean or Novo Andino style is helping to put Peru at the forefront of international gastronomy.